með sæl. Hér erum við stödd í Laugardalnum fyrir utan Íþróttabandalag Reykjavíkur og ég hef tekið þeirri áskorun að hlaupa eitt stykki marathon sem að getur nú ekki verið flókimál. En hins vegar hefur ákveðið að gera þetta rétt og tala við nokkra sérfræðinga og við ætlum að byrja að tala við hana Svöfu sem er hérna mótstjóri Reykjavíkur marathonsins í ár. Hvað er Hvað segir, þú veist allt marathónið? Já, hún veit allt marathónið, hvað viltu vita? Bara svona, hvernig fer maður þess? Nú er ég að fara í fyrsta skipti. Já. Og hvar getið skráðum við til þess að sýta? Þá er skráningin á netinu, á marathon.is. Það er hægt að skrá sig í fjóra vegalendir. Marathon, hálft marathon, 10 km, 3 km og ladda bæ sem hún fer nú líklega ekki, það er bara fyrir börnin. Og svo mætur í daginn áður í Laugardalshöllina. Það er rauninni orðin jafn stór dagur og hlaupdagur sjálfur því að þá mætir allt þetta fólk í Laugardalshöll og næri í göfnin sín og hérna númeri sitt og bólinn og hittist og borða pasta og það er hægt að kaupa sér íþróttavarning og hitta alla rauninni sem hafa áhuga á hlaupum sameiginlega. Þetta er voða skemmtilegur dagur. Hérna, það ert nú góða skó með góðum hæl og svo er ég bara í hérna, einhverjum góðum buxum. Þú getur verið í þessum buxum eða stökkbuxum eða þessi allra hörðustu hlaupar eru náttúrulega eins og við kalla tight sko, en þannig ekki allir kallmenn sem þora því. Nei, ég var að spá í að skrá mig í það. Já, gangi yfir. Já, takk hérlega fyrir það. Þá erum við stödd hérna í sporthúsinu hjá honum Bjönda einkaþjálfara og ég ætla að svona fræðast aðeins hvað þýðir að vera góðu formi og athuga hvort að ég sé ekki tilbúin í þetta marathonhlaup á laugardaginn. Þeir sem eru að taka þátt í marathoni, þeir eru það er margra vitna jafnvel mánaða undirbúningstímabil fyrir allt marathon, sko. Já, það er kannski eins erfiðara en ég held. Já, það er hérna það er fun. Já. Farðu þessu pressunni. Það sko, það er að taka fyrtmarkun á þér. Já. Byrja enni og skellu okkur svo á bretti og taka kúbetesti. Já. Ha. Það er snill. Herri, skellu okkur á það. Og þetta helst er allt saman í hendur. Já. Það eru æfingar, það eru mataræði og það er ekki bara fólfjörn. Það er styrkt að þjóra við. Þetta helst allt saman í hendur. Já. Ég grunni þetta úr dreigingum að það eru upp á blóðsýstinginu að gera. Já. Með hár. Stjórna í dagum 80 í hvíldabúrs. Þú getur rétt ímyndað þér hvað það fer upp í sko. Þú er búin að vera hlaupandi einhverja kilómetra sko. Í þessu ástandi sem þú ert núna. Já, skoðum þólprófa þetta. Við höfum sjá hvað það geti því. Nei, ég skil. Þannig að myndurðu treystur þeir að hlaupa í 12 mínútur? Já, ætla ekki. Já. Ok, þú sitt ég bara á stað. Ellefu myndrættir. En þeir eru alvarlega? Þetta er ágætt, sko. Ég var sýttu stótt. Bara með þetta, ég meina, amma mín sem er áttræði, hún myndi ekki sko, gera lakar hann. En þá var bara að snúa þessi betur við það. Ég meina, þér á eftir að líða mjög betur. Hérna æfa bestu hlaupara landsins. Það er hér sem við hittumst og æfum fyrir langhlaup. Alltaf til þess að taka þátt í marathóni, þá þarf maður að vera búin að æfa í langan tíma. Þetta getur verið tekið kannski 3 mánuði, 4-5 mánuði að komast í ágætis form fyrir svona marathón. Þú reykir, segir ég, þú ert ekki búin að borða eitthvað hollt fæði sem sagt? Nei, ég var að spója hægt að reykja núna. Daginn fyrir hlaup? Já. Já, ok. Þú getur allavega að gert það og það gott að eru búin að borða kolvetnisríka fæðu í marga daga fyrir svona hlaup kannski. Já. En þú nær kannski, ef þú færðir eitthvað í kvöldmat, pasta, kannski nærlega að lóta aðeins fyrir morgundaginn, en... Já. En já, þú ert að fara í marathónu á morgun, segirðu? Já. Já, já. Það er á ból. Hann er engin íþróttamaður, sko, en hann ætlaði alltaf leiðis og hann ætlaði ekki að sprengja sig. Þetta var 5, góður. Já, ég er meira sætt. Já, hvað er rúmlega það? Það er bara að drakka. Það er því að ástu svo benni.
Góða skemmtun. Þá legg ég þessu Já Til prótinu Já Klála sko